Carrot cake hay un montón, pero como estos carrot ball no hay ninguno. Y lo mejor de todo es que es 100% saludable, sin azúcar y el sabor es... Tremendo. Por eso en 30 segundos te muestro cómo la preparo. En un bowl pongo todos los ingredientes que vas a encontrar al final del video o si no en mi página web. Luego voy a procesar bien, formo las pelotitas de esta forma y las llevo a la heladera para que se enfríen durante 15 minutos. Mientras tanto voy a formar la crema sin azúcar porque le pongo stevia con eritritol que no tiene calorías y es 100% saludable. Proceso bien, la dejo enfriar y ahora sí voy a bañar todas las pelotitas de carrot cake. La llevo nuevamente a la heladera y la magia ya sucedió. Y contame, ¿querés que te enseñe a hacer postres más saludables sin azúcar? ¿Qué otro ingrediente le agregarías? Te leo en los comentarios. Ahora sí, los ingredientes.